Luke alian som le khat ni khat Jesuin mun khara thuangen hi athunget aman khit chiangin anung zuite khatin ama kianga topa o Johnin ama nung zuite thunget zia ding ahil bangin ko te jong honghil in achi hi amain amaute kianga thunange tu changin pa o nangma min kisyang tho sakta hen nagam hong tung ta hen kanisim anu nisialin hong piain ko tunga hong mo pe mai sak ka hi manun ko te mo na te hong mai sakin ziat na sunga hong pi kein na jiun achi hi tua chiangin amain amaute kianga no te laka hatin lom khat ne ya tua pa zan kim lai takin alom pa kyanga payin lomo anlum thum hong le toy sak din khwajin kalom pa khat ke kyang hong tunga ama kalui ding bang ma kane ke hi chi hi tua changin insunga ompa in hongwai sak ke yin kong ka zowa kata te kalupi zo hi thoin bang ma kong pe the ke ding hi chi hi ken kong ge ni na ama thoin alom pa a hi mana apiak lo hangin alom pa ku kal na hangin ama thoin akisak za za apeding hi tua hi changin note kyanga kong ge ni na nge nun hongki pe ding hi zongun namuding hi kiun kong hongki hon ding hi a hangin angen pewin anga uhi azong te in amu uhi akiu te ading kong ki hon ding hi nathapaun nga sa hongen le tua tangin gul apeding note laka pa kwa om na hiu hiam a hi ke ak tui hongen le ai kam apeding kwa om na hiu hiam no te migilo hinapi tua ji in na ta te u na hoi mok piak ding thei na hi ule van tonga om na paun ama kyanga khasyang tho angen te pinwam zo sem lo ding a hi hiam achi hi Jesuin apau thailo doi khat a hol khia hi tua doi apai khiat chiangin apau thailo pa pau theya mi hon pi te in lamdang asama mau hi a hi hangin amau te por khatin amain doi te kumpi tapa Belzebat suangin doi te hol khia hi chiu hi adang te in ama ajen naun van panin lim khat angenu hi Jesuin amau te ngai sut na theya amau te kianga ama le ama kilang panggam ki sedinga ama le ama kilang panga ki khen in kwan pu ting hi satan ama le ama kilang pang le ama gambang chikip thei ding hi hiam hi konggen na pen Beelzebub suangin doi te hol khia nong chi manu a hi hi tuin ken Beelzebub suangin doi te hol khia ka hi le nanong zui te un kwa suangin doi te hol khia a hi hiam tua hi changin amau te no tunga tu khen te aswa ko hi a hi hangin pasian khut me to doi te ko hol khia le pasian gam no te tunga hong tung zo hi mi tha hat khatin ama in hiam to achin changin ane isa te abithi a hi hangin ama sanga a hat zo khatin ama busima atha zo ki changin ama muan a hiam te sutin ana te a hom thang hi ke hong kopi lo te kalanga pang hi a ke hong kai khopi lo te a the thang a hi hi mi kha sung panin khagilo khat apai khiat khit changin a khol na ding zongin a keu na mun te a awak koi koi hangin amu ke hi to changin amain kanu sia sa ina chaki ning che hi atun ki changin tua in ki pia siangin ki pwa sinsen na om amu hi tua changin ama paya ama sanga tat se zo kha sagi zonin tua laya lutin batengu hi tua mi pa nun tak zia anunungin ama sa sangin ase zo hi achi hi Jesuin hi thu te again lai takin mi hon pi te lakpan numei khatin nang ta hongne hongdon nu thupanga a hi hi agal chi hi amain pasian thu za a amang te thupanga hi zo hi chin adong hi mi hon te atam sem sem chiangin Jesuin hi te atat sia khang mi te a hi hi amau te in limlam dang honget u hangin jona limlo nga lim khat bek akilak ke ding hi a hangin
ne na ve te adingin zona lim aswa bangin mihing tapa zong hi khangmi te adingin lim hidingi Solomon pilna nga dingin leito lam kumpi nu leimong panin papai to a hi manin ama in thu khen ni changin hi khangmi te to dingin amau te amo pai dingi tu in hilaya Solomon sanga lian zo khat a omi thu khen ni changin neneve khwa mi te hi khangmi te to ding khomin amau te amo pai dingu hi a hangin jona thu hil na hangin amau te kisi ku hi tu in hilaya jona sanga lian zo khat a omi kwama in meivak wakin akimul na ding mun a hi ke kwang kum nuaya akoi ke hi tua sang sikin insunga alut khem pewin meivak tang amu thi na dingin meivak tun na tunga ki koi zo hi napumpi ya dingin namit tang meivak a hi namit tang a hoi lai teng napumpi khem pe khowak to akidim hi ai hangin namit te amya changin napumpi zong khomya to akidim hi tua a hi changin note sunga om khowak khomya la hi lo na dingin lim takin ngai sunun tua a hi manin napumpi khem pe u khowak to kidima amial na them kha zong a om keile khowakin note hong tan ma bangin napumpi u atang hin kyu kyu ding hi achi hi jesu athuge na man chiangin pharise te kharin ama annek pi ding in asam hi tua chiangin ama pain sabuaya akingam hi a hi hangin ananeng main jesu akisil masak lo lam tua pharise pain a thei chiangin lamdang asahi tua chiangin to pain ama kianga a hi le no pharisee te in hai le kwang te apolam na sil siang u hangin na sunglamu waiham na le tatsia na to akidimi no mi hai hun te apolam a bol pain asung lam jong bol hilo a hi ha a hi hangin kwang sung lama omte mi jong te na piaun tua hi le no te adingin na khem pyo asyang ding hi no pharisee te o no te in miet rui le huan ante hing nam khem pyo soma khat na pia ku hangin basian it na le thudang thudon lo na hi manun gim na na thuak dingu hi hitagel ama sa pen hi lo tuan lo in anunong pen na hi dingu a hi no pharisee te o synagogue te sunga tut na thupi pen te a tunom diakin wanjuak na mun te a pi boring o diak na hi manun gim na na thuak dingu hi mi te in thei khaloin atung atatu jam te na omlo han te to kibang na hi manun no te in gim na na thuak dingu hi achi hi thu kham siam te kharin sia o hi thu te na gen chiang in ko te zong hong sel pho na hi chin adong hi jesu in no thu kham siam te o mi te tunga apuak zo lo dingu van te na swanu a tua changin amau te na hu na dingun na khut me na ngonu khat bek tang saklo na hi manun gim na na thuak dingu hi no te in na pu na pa te u tha kam sang te han bol na hi manun gim na na thuak dingu hi tua a hi changin na pu na pa te u hi na te na thukim pi na u te chi apang na suwa ko hi amau te in kam sang te thadu a amau te han te no te in na bolu hi hi thu hangin pasianin ama pil na to amau te kyanga kam sang te le so tak pi te kapai sak ninga amau te in to te por khat thatin por khat abol che ding hi chi tua hi manin leitung pian chi la ki pan kam sang te khem tu si san hi zongin able si san a ki pan yana taw le mun siang to ki kala ki that Zechariah si san dong alwang khia khem tu ki khang mi te mo na in kisim dingi hi ma hi ken kong ge ni na hi te khem tu hi khang mi te mo na in akisim dingi no thu kham siam te o theina to tang la khia nei manun gim na na thuak ding hi no ma ma la lu loin lu dinga ki satela na dalu hi achi hi toalai panin jesu apai hiat chiangin pharise te le thu kham sia te in ama na se taka langpan ding somin nga kwa ama kamin ama amat theina dingun thu adong huan u hi